E' che io sto dicendo server sono tutti vuoti No da me sono tutti pieni invece Oh ma è bello sto dietro di Deo Ma che cazzo dici? Invitatemi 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 Sto qua Invitato invitato invitati No mollo è pieno mi sa Oh bello Cri Ciao fratello Quanto cazzo sei pulito Ma Fabio stai qua Dai mollo ma sei un rincoglio Difense No vado io su lui E' tu e' tu e' la tua puttana E' questo Ma zi sto coso come fai a bloccarlo Sto scatto Difendi con L2 tu danni si Eh po' che L2 è E' come FIFA Guardalo che sei free E' bello Fabione E' bello Fabione Tingo lui Bé no no portasci su Mamma mia No ho trollato io ho trollato io sorry Niente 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 la devo chiamare E' free Mamma mia Eeeh Oh a zi noi poi lasciam free da 3 a questi Lo fanno perma verde E' be' Fagliolo Travissolo E' bello mollura No ma pure io non è che sono Vabbè sicuramente sei meglio E vabbè ragazzi Vabbè ragazzi ma che è Dobbiamo coprirgli da 3 per forza se no è gg Palla io mi disse Oh no È gg Mamma mia ragazzi miei Capisce un cazzo Che cosa sta a fare i blocchi Eh ho lasciato libero Va bene va bene da 2 Da 2 non ce ne frega un cazzo Va bene Bravo Dani Bravo Dani Bella roba bella roba Bella roba bella roba Bravi boys Occhio a sinistra Occhio a sinistra Visto? Rip Punto Mamma mia Mamma mia Quello che devi fare è tipo guardare Cioè non guardare troppo la palla Guarda più Guarda più l'uomo che devo marcare Esatto Guarda di più il tuo uomo come si muove Ok ok Ecco gg Beh rega è normale via scotch È normale Io so se siamo dei minion attualmente Anche a livello di rating senza cartellini Ma questa è zazzone Ma è zazzone? Ma che cazzo stai dicendo? Zazzone è uguale a me È vero zazzone è uguale a te Passa Cosa stai? Ma sei te Pensavo fosse zazzone Ma qui vuoi trovare la caggia gg Bravo Fabione In bocca a zazzone In bocca a zazzone Bella roba Prova lì da lì Prova lì Sì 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 Quando sei così libero dalla media Fatti Bella roba Guarda che stilata che io Ho fatto frate No Nosa piede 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 Nostra Ok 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 Frate io ho fatto una stilata glamorosa G di un G Bravo Goloso Goloso Bravo Fabio Ste pappala Oh la madonna Nostra C'è una pazzo scatenato La pazzo folle Frate È che siamo più uno Dai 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 Occhio Bravo Occhio fuori Ah nooo Bravo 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 19 19 Tocca la stilata pazzo Tocca la difendere Bene Difendiamo bene Cazzo ho trovato la zazzone qua Tocca la schiacciata in faccia lo zazzone Sì Sì Tu vedi quello suo Quindi regola Bravo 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 Sì Domani mattina Eh niente Bella Fanculo Che vuoi fai da tre Te Fabio Ma che faccio Tipo e poverino faccio Vabbè Non mi sembrava Mi sembrava uno che mi volesse Correre addosso Sì Vabbè Frate Ho capito Ma 15% Cioè pure io oggi Ne pacchi ultimate C'è pure 10% Trova Wifi Champions League Ne ho trovato 1 su 30 Dio bono Questa ma 10 su 9 Bello Evoleee Vaffanculo Fuck Vabbè GGGGGG Ma sì In faccia te la faccio così Vai a dormire Porco 2 No L'ho lasciato libero Me lo devo scordare Lazzi ma questo è un pippone Ma non itta i green Ma com'è possibile Yekoso Faccia Yekoso Che cosa faccia Ti dirò Questo Ma è marcabile Frate Porco Dio Ma 2000 Ma come lo marco questo Io Sei lui quello Fabio Sì Ma eri te Abbiamo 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 il cerchio sotto Eh c'è ragione Tu scema E che non ce vedo più Fabio Vabbè Frate Ma questo Vabbè Ma questo va in cielo È alto nel metro Non scende più giù Mamma mia Vabbè Però io come preme L2 Cioè questo qui scatta da un lato Cioè è incontenibile Ma poi quanto è alto Scusa Eh ragazzi Eh vabbè ragazzi Gli fanno da casa loro Cioè ma poi Imarcabile Brode Questa era mia Teoricamente Easy Non è possibile Ce l'ha stirata Mamma mia Zazzo Lo si che altro Bella Bella roma Vedi se si è soldato Ah vedi Dovevo soltanto Fa un puntarello Mo so Mo me so Scongelato Easy Cazzo Dammi sto pallone È rincoglionito Spam Sponk Nel chilling Sì Porco Goloso Goloso Bravo Mamma mia Da fermo Portacce Porco merda Diavo Cane Guarda Dove l'ha Guarda Zanzone Zanzone Che stava a buttare A pentera E poi lo mette Da centro campo C'è un calciatore Eh È un calciatore Questo Che Steve Jones 11 Perché c'è la palla sopra Vieni a vedere Quel coso che ti dicevo Di VIP Dove Ah È un calciatore Nordirlandese È età 44 anni La madonna Puttana Si fa subito Un pezzetto Stuk Stuk Rulettina Gli schiacciano testa Sti babbughini Eh L'ho lasciato Sto Mamma mia Eh Sono stronzi Perché fanno Stacco Capito Vole Vole Il Jordan Il Jordan Sì Te voglio Anch'io Stai nel free Stai nel chilling Però porco Dio Porco Dio Me sta a fare Rosicare Su FIFA Tra Io a questo Io a questo Io devo entrare In scivolata Io devo entrare Oh Bravo Che cazzo Iniziamo bene Vabbè Never back down Boys Mai arrendersi Mai Mai Perché come ci insegna Ho lasciato Ho lasciato Dov'avo Vabbè Secondo me Mi dovrei Mi dovrei Limitare A creare Scarpe Su sto gioco E' più proprio Per culo Cioè Ti prendo proprio Per il culo Vi prendo proprio Per il culo Vi prendo a tutti Per il culo Vi prendo Vabbè Vabbè Guarda Dio Stava dentro E' uscita Vabbè Ragazzi E allora C'è la fratella C'è Quei tipo Ho visto Me stavo a divertire Che stavo a fare Sul my team Stavo a fare Un po' Di Bravo Bravo Gigi Bello E' peccato Eh vabbè Bravo Bravissimo Ah però Non è come Libero Bellissimo Castino E Porco di Dino Eh vabbè E' questo Andato dritto Oh oh Ma che hai fatto In movimento Zin E' su Fuera Dai glielo Va più Secondo subito Dai E' Pendi sti stag Pendi sti stag Dai 1% Contrastato Ma che cazzo 10 Ma questo Gli tocco il cazzo Gli tocco il cazzo Niente